Mambo kinyume yeza hambwa. Zo msisa nazo hamba. Zaho wananyasi waroha. Watapiliye maesha. Ika mambo kinyume yeza hambwa. Zo msisa nazo hamba. Zaho wananyasi waroha. Watapiliye maesha. Wabandiri tunga woye kangarambwe zaho. Yome wake mashahao. Zile ngariko zaho nizo warifanyiyao. Kawaredjeyi mo hao. Mdjo hao. Zaka urwa buyi mao waka mlima udjabali. Sogeza e mwana adja. Mdjo hao. Zaka urwa buyi mao waka mlima udjabali. Sogeza e mwana adja. E mwana adja. Aribeli ya zawadi. Yena rike mazahiri. Iyo ndejua. Wadau zamani nani. Wasike wijo kadari. Izo ndeze za muradi. Salama, Nyodjimba, Nyodjimba, Omar. Wao ngwaufanyao, ando uwe hasho wahundrao. Tumola hao ngaliduzu hao, eza hatuzi walindao. Muhimu wao ngwaufanyao, ando uwe hasho wahundrao. Tumola hao ngaliduzu hao, eza hatuzi walindao. Enyi mwataliyawo, nyi ngamrihadayao, nanyi ngamwakomtezao. Yetoshe hadeshao, riziki ya misiwao, sihusudi mwananyu. Ngazidenzao, zikumbori watazao, nyoka risina shahaku, kasari wayao. Nyoka zidenzao, zikumbori watazao, nyoka risina shahaku, kasari wayao. E mwana adja, apashiya lo mwali, aribeli ya zawadi, ela rike mazahidi. Riombe dua, wadau za nabi nani, wasike ujo kabali, izo ndeze za muradi. Karzel djimbo lilo be wa mwananya Tswani Abdul Zed Akam asunambia amba rizel djimbo lilo be asumia mtru alihimba afariki. Donc, karakajua kwezi marahaba babu orsuzia kamwe na ili djimbo lilo. Yo nde mana amba wasi tsi maguguru, mana mwanadamu nde ule aelewa, ambilwa shitru aelewa. Donc, karisujua, itsojua ikiri amba unu mtru la famille na waye, rangu arambia babo karajua, ama ratsopvendza rimwambie amba ne, neka sutsaha lasutrulwe bwahano kwezi, lazima wangalie mana la sur YouTube. Djimbo la sur YouTube, walitowe, babo kalitsotrulwa mana tsi kila mtru datsojuao. Voilà, voilà, normalement, iyo nde mana kwezi rakotsaha rimrongodzeni mwana mpapvi. En plus, na murlinde be, risurenga mtru mtukufu Tswani dakika, dakika kwezi. Ha utukufu wanyu kwezi. Oui, mtukufu, assalamu alaikum. Ça va, alhamdulillah. Bale tsa, madza tsa direct bale. Be tsono mtru moja ula pashia tsono mafoto yahe. Hindri. Ok, marahaba. Haya, so, ila maisha. Mana tsa direct. Tsa direct. Ok. Marahaba. Marahaba. Donc, wananya watukufu, wa baada, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Watukufu, nde namna ile amba ipiège rakakaziziwa yo kayasika rasa. Ipiège kayasika yo nde mana ramwambiyani kwezi wananyatru. Rasa kamsujua Ikomori, kamsujua Wakomori, kamwasoma itarehi ya Ikomori, mwajua wana wa Komori zifikira zao. Rimwambiyani pvanu amba dje, ile nde iparti Juwa, nde itsashiwawo iswende harumwa izivoti zinu. Rangu i opposition, hata i sirikali. Ils sont là pour nous faire de cinéma. Hein ? Ils sont là pour nous faire comme on est des bébés, des petits bébés. Donc on a répondu que on n'est pas des petits bébés. Yelewa? Donc watukufu kwezi. Pvanu izimbwana zini piya wantru wanu wakozuwana. Pvanu kesi kamba wantru wangina kakotsashiwa wende harumwa ezivoti zini. Ini nde parti Juwa. Nde yakotsashiwa iswende harumwa ezivoti zini. Iyo nde mana mbane la. Rielewa tsena, rielewa tsena, riregee, rielewe. Ribuze ranyese wananyatru wayelewe uhakika na ezikweli zilio pvanu. Amba wani tarapvara tawale opposition, rasa ushauko wao kawalawa, pvo Sambi ilio amba anamo, pvo ilio amba iparti Juwa iyo, wasuyelewa amba ini nde iparti ya wanantsi. Mkomori wona wivu wa pewu. Tapvani parti Juwa kayatawala, parti Juwa kayisina uraisi, parti Juwa kayisina uministri. Amma wawalio amba maadui, wasikodza tu. Namna iparti ini ilio amba ne, mana trini yapvingwa amba lazimu yangamidziwa. Na uyo toujours wana wa iparti Juwa wa pvapvo. Pvuzungulwa ne zindziya piya. Mwasudele. Amba Kiki, Kiki, ule pvurongolwa amba mnunwa abega, arongowa amba sa iparti Juwa ini ayikadze karo. Waye na Asumani wa Azali. Warongowa amba kawasa iparti ini tahata wayiwona amba isi existe duniani pvanu. Kawasa waona ili Juwa lawaliya. Yelwa. Pvapvo wantru kawasijua isinema ini upvwahanu yala, na upvwahanu yendrao, na wabale zihanyo zawo. Be pvani mwana sinema kapvani. Tayi opposition. Isirikali yo muhalla sidwa piya umraha unu. Wawatrikisawo. Wantru walio amba nde maadui ya Sambi. Ya ukamba ne ile Sambi upvwahanu aliyo, rasa kafa, ne ambilwa amba iparti ile wakaibuwa duniani. Iro parti Juwa yifu, kayisi existe duniani pvanu. Pvanu wasirielewa wana sinema wanyu. Rielewa. Pvani, musamwanyese Sambi rasa kafa, amba ahimofa, be ikamba iparti Juwa kayisi dunia, afune iparti Juwa ifu, wasi pvatsu rielewa mwana sinema uwo. Yo nde mana amba, wallahi l'adhwim be abega pararadi. Abega para radhi. Radhi zangu za Mwezi Mungu. Taza wadzade wangu. Taza wa karibuni hangu. Mana, la udjeli tsi nde abega numéro 1. Ikomba ini kayako kapvani. I abega numéro 1. Ikomba ini kayako baki pvani. Yatsoka ipartijwe iladziwa. Walala mlenge. Waruwa ta izivoti zipviri. Samba mbilo amba. Uka ubuwa parti tsiyo irwa parti juwa. Rasa kwafa na uyo ifu. Vous allez voir. Mwono isinema iliyo pvanu. Rasa iparti wakaibuwa. Kwafa na wasira kotsaru hanyese. Amba ifu kadimu rasa kwafa wenda ukaburini. Pvapvo Ben Ali. Ben Ali. Mwana sinema wa mfanyo pvo djana. Ule uirwa mwana sinema. Nde wa mfanyo pvo djana. Mana Ben Ali, ari wawe Premier Ministre we sirikali ya ziko. Rangu wawe, wawe uhadisi na ya madhwamana ye sirikali ya Azali. Ziko président waho ziko. Waye uhadisi na madhwamana wa sirikali ya Azali. Pvulishiya zo abega ambiyo pvani. Pvulishiya zo abega ambiyo pvani. Isinema ya gouvernement yanyu. Mwakentsi amba mna gouvernement. Wakomori kawasilinda ntrongo za sinema. Ben Ali pvulishiya wawe be ari wawe Premier Ministre. Uka ministre wa isirikali ya Mustafa Said Sheikh. Karakiyembe isirikali yo yiwu. Au yifu. Au karaparokiya. Be ula watru harumwa isirikali iyo, wendre ungiya harumwa we ndo Premier Ministre wa isirikali ya ziko. Yelewa? Pvapvo sinema zanyu zini, na ikarikari kubali rako mdungani mengoni, na umtiyani kuraji, pvale kesi kamba karako djuwa amba mna sinema, be rako linda wakati udje. I gouvernement yanyu yini, ika ilazimu mpashiye avion, mudje mumtowe Azali Baiti Salama, mukentsi. I gouvernement yanyu yini, ika ilazimu rangu yaheya, ta leo, murambiya mamuhadisi na Macron. Mwendre mwakentsi na Macron muhadisi. Murambiya mamuhadisi na ma Union Africaine. Muhadisi karaparo tsomonani. Karaparo tsomonani. Mukentsi tu pvapvo, muna gouvernement, karisijue salaire zanyu, karisijua wantru wa hazi wanyu, karisijua rien du tout. Mana nlago qualité zini, wasi rimsuteneni ta mpaka basa. Rimsuteneni, rikubali, djapvo kana rijua amba le djaraha, ile ta tsi trongo iparo pvahanu, be rikubali ile pare, risumbe Azali msinde nguvu. Rikubali amba risumsuteneni. Rikubali amba risukana wanyu. Ile raimshangidza to Azali. Ama leo, kamwaona za udja, ne ika tsi ndo Premier Ministre, le ra lazimu uheyo mrisidze Azali, usidjo risidza le parti juwa, mana iswenda ari harumwa voti. Yo nde mana rakumwambiyani pvani, amba wantru wani, wasumuhadeni, amba mtru endo harumwa ezi voti atsodjua endre na kasendra. Na mwangaliye zitwabiya za wantru wani. Ben Ali, walishe nde wantru rishindana upvani na wawo. Wasi mabeya, wasi mbeya. Ulale urwezi. Be udja usihima pvani. Urambiye wasi parti juwa amba wasi matraître. Wasi matraître. Ben Ali, Premier Ministre. Nakotsana modja pvani mfunge mbango mkundru. Nifunge mbango shitswani, mbango mkundru wa tshiknorisi. Be tsihulishi rapzi réserve. Tsihulishi réserve Premier Ministre wa isirikali ya ziko. iliyo Farantsa. Tsulishiya réserve. Be nakotsana moja pvanu. Nifunge mbango mkundru. Vulishiya hatsi nwambia uyu. Nakofunga bar, mbango mkundru pvanu. Leo. Nakoka nde Chuck Norris. Au nde Rambo. Au nde Commando. Be tsulishiya mwana réserve mtiti. Ça passe ou ça casse. Yo nde mbwana rajana ipvanu amna enfant du pays. Kapvwasi mtru mnafiki. Ajo kentswa hadetse wantru pvanu. Harumwa imbwana ini. Kapvwasi mtru mnafiki. Mnafiki. Ben Ali, tsuwambia mana kojo funga mbango mkundru. Be ntsulinda uregee tsena na iparti juwa. Pvo wakati wo nireme bar, mbango mkundru wangu na moja pvanu. Nidjibale na matso qualité zini. Matso kapvwasi yaona. Ntsirenga swa lunettes, nisifunga matso. Ntsiya bala qualité zini. Renga ansi mapvani, amba karitsaha raona mtru mnafiki. Karitsaha raona fitna. Karitsaha raona mtru hasharati. Harumwa imbwana ntsena. Ayi hada wanadamu. Raharumwa taabu. Leo raharumwa iviriage ya Domba. Ça passe ou ça casse. Kapvwasi ntrambo tsena pvanu si pvako pvanu. Wasi tsi wana idjomba. Raipara wantru wahirila batu. Yelewa? Donc, pvapvo ntsanu hambiye, wahima watake parti juwa, na mngalie amba parti juwa ndeka yakotsa shuwa indra. Jezi parti zendrao, kamsila gwamba parti kadha, Orange. Mana ntsi nkusila gwa parti ya Mwenye Mbaraka, MPDC au kadha, be wanyu urongoa twamba nde Kiki. Wanyu urongoa twamba nde ule wirwa mbani, nde Mwenye Mbaraka. Be wanyu kamtsi ya parti. Wanyu urongoa twamba nde mbani, ule, nde Salim Sandi. Wanyu urongoa nde mbani, harumwa parti be kamtsi ya parti. Wanyu mrongoa nde Mzimba, be kamtsi ya parti. Comment ça se fait Ben Ali leo, ujongie parti juwa pia, urambia amba wasi ma traîtres. Ben Ali. Kombo, Premier ministre, we sirikali ya Ziko. Sirikali ya mnyanya. Sirikali ya mnyanya. Ben Ali. Iyo sirikali ya mnyanya. Mana kweli udjeliweka sirikali, mwatsopashia, mpashia ibwengi, mdja mumtoa Azali Beit Salama. Be wawe Ben Ali wo hadisi na wantru walo harumwa isirikali ya Azali. Après, wahiregea pvanu ntso upvinga na épreuve nyengi. Amba wo ndo wandzani waho. Nupvinga yata vocal. Amba wandzani waho nde sirikali ya Azali, wo ndo wandzani waho. Wandzani wa libavu waho. Wandzani wa libavu waho. Nde wantru walio harumwa isirikali ya Azali. Yelewa? Wantru walio harumwa isirikali ya Azali, nde wandzani wa bole waho Ben Ali. Ben Ali. Kombo, Premier ministre wa isirikali ya Ziko. Pvulishia. Pvani pia, iyo nde mana rarongoa amba pvani, wantru wani pia, shitru ya kayakotsoha pvani, nde parti juwa. Nde kayakotsa shuwa maendre harumwa izivote zini. Nde yakotsa amba idzihwa na mora sasa mbi kafa. Ne anyesewa amba parti juwa idzihwa. Pvapvo wasi rielewa. Rielewa zi système za mafitsi. Ani. Aïe, aïe, aïe. Donc Ben Ali, Kombo Ben Ali, rakofikiri pvala amba kweli wo nde Ben Ali, ndalo rakoelewa. Yelewa, ulawa harumwa isirikali ya Mustafa Said Sheikh. Kwakiya rahambia ntrongo wala iyo kayaparukiri. Ini tabulu wantru watezao, ne mtru démissionner rapvi wenda harumwa équipe yangina. Karahukia ni démission, ni amba utolwa, ni affectation, yo nde mana amba wana ntrongo wa mnyanya, zilo za marobe. Yelewa? Iyo, sirikali mori wantru wakentsi, wambia na tu wanatsa watiti, amba narimidze mwa gouvernement pvani. Wawe nde premier ministre, wami nde ministre kadha, wami nde kadha, mwezi be, wantru wahedze na lijimbo la twaifa. Beramu, isipepeza. Basi ta wana watiti no watsoyimba lilo be, jimbo la twaifa lilo. Donc, na mtafadhali, mrongowa ha uzuri na wasiruwazi, murambiya amba wantru wenda warwe zi voti, wao tsi maandui yatru, na wasi karisendra, kapvwasi taabu. Nde hale mwarongowa, wanyu nde mwarongowa. Iyo nde mana karsikubali trongo za mafitsi. Izo sawasawa na za Hadji Mbaye Swalihi. Asihima pvanu arongowa amba enfant du pays. Mreme Idrisi Musa Ntsoma. Apvire namwambiya Idrisi amba enfant du pays tswa djore ma Ntsoma. Zunguha mpanga, umpve shitswa. Na pvapvo ari enfant du pays mwananyahe. Karisa tsena unafiki pvanu. Karisi shinda tsena unafiki pvanu. Yelwa. Yelwa, yo nde mana pvo djana, rakotsaha wantru wawone, Wakomori wawone amba kapvo ubishi pvanu. Na mwangaliye Hadji Mbaye Swalihi. Asihima amwambiya no Wakomori amba namkentsi mlale, be asidjo mtowa Azali 2024. Na pvapvo, asika na bega na enfant du pays, enda amwambiya Idrisa amba zunguha soha, ulisike pvapvo, umpve enfant du pays shitswa. Non. Pvapvo wo ndo mwanadamu atsodjo kombowa entsi. Izo nde za lazimu muone izi ntrambo za wanadamu wani. Izo nde ya lazimu muone Wakomori amba pvani abega na enfant du pays, wani kawasina, kawasi wajinga. Be waelewa zitrongo zapvihwa pvani, na umraha wapvihwa pvani. Pvapvo wawe Kombo Ben Ali na Hadji Mbaye Swalihi, wanyu ekipu ndzima. Sawa sawa, ntrambo, unafiki, fitna. Ha? Mukadze wananyu karo, muwakadze kifu. Yelewa? Izo nde namna mwenshiwo. Yelewa? Yo nde mana rakodja pvani, morde wa Maore rikene ikala wadala. Karisa wanafiki, wadjahima pvanu wahada, waka harwa telefoni pvanu, waihada Wakomori na wambiya ntrambo. Karisa ha mnyanya. Karisa ha mnyanya. Mtru adjo ima upvani, yini ntrongo ya Komori ntsi ubishi. Yini tsi ntrongo ya ubishi wala ntsi ntrongo ya wana watiti. Ramoni na taabu. Wantru kawasuyelewa amba Ramoni na taabu. Wantru wadzihwa. Wadzihwa na madzi. Pvwa wantru watrulwa harumwa shase mori, wakopvimwa mori kilo za shirewe. Watrulwa harumwa sashe wapveleshedzwa, wadjema zao wapveleshedze wao. Pvani kapvwasi ubishi pvani. Mtru kasidje na trongo za ubishi pvani. Yelewa, mtru adja kamba ana mwana telefoni wa wiko, adje iheya aihada Wakomori. Wasi karisa harumwa ndziya za ubishi pvani. Pvani ridja kala wadala. Na wasi mtsodjuwa mdje mrongowe zatru. Be karisa ha mnafiki. Rikabili wakati mdziro. Risikabili wakati wa dharuba. Risikabili wakati wa kusi. Pvapvo lazima kula mnafiki rumdjuwe pvanu arege kamo nyuma. Wasi renda urendre, neka rafe, rafe, neka risipvona, rivukishe ntsi, rivukishe. Be karisulisha wanadamu wanafiki, waihima pvani, wahiya lagwa mnyanya. Mnyanya. Pvapvo Ben Ali, nisitiya rabuzi video yaho uvulishiye. Uvulishiye rabuzi. Pvo ndjenu, pvapvo rasa, pvo nidje nidjibu mwana mpapvi. Linda pvanu. Kala wadala pvanu. Vulishiye i video yaho, amba watake parti Juwa. Watake parti Juwa. Urende ha morde Kiki. Hala rungu amba sirzi hanamo. Pvapvo yo nde mana pvo wantru ari Kiki, wana Kiki arinunua. Kiki mdjamba madjini, nde akoshina mnunua biga. Ha? Kiki mnafiki, nde akodjo mnunua bega. Na mrongowe ra. Wanyu mlio amba mna Kiki. Assalamu alaikum. Kum salam. Chef de bismillahir rahmanir rahim. Ha? Pvwa mtru shetwani, Komori rahana Kiki. Akodjo mnunua Bega. Awa mnunua Enfant du Pays. Awa mnunua Ahmed Burhan. Ha? Wasi karisijua amba ya nduya handra ya Sambi de Kiki. Izo kapvwasi mtru adjo rambia uzo pvasa. Ari Kiki amnunua Bega. Qu'est-ce que cela veut dire ça? Be Kiki sawa na wawe, Kombo Ben Ali, na mumvulishe Kombo Ben Ali mnyanyaka no pvoshana. Hey, mbelishedze pvanu. Harwayi. Mbelishedze pvanu. Mbelishedze video pvanu. Video tsu yesipvelo hapvapvo. Ne mwangalie kwezi, rabuzi. Na mwangalie shetwani. Nsumwanyesa lifoto la shetwani. Shetwani wa Komori de unu. Unu, na mwangalie hala pindra. Na mwangalie hale, na mwangalie shetwani hala pindra. Na mwangalie shetwani hala pindra. Iyo umizi iyo da pindriswa qualité zizo. Na mwangalie shetwani rabuzi. Na mwangalie shetwani. Ari pvapvo, aendra simia Senegali, lazima apindre morde ma Senegali. Na mwangalie shetwani. Haori mzusi, mojua mzusi. Na mwangalie shetwani. Na mwangalie kofia ya shetwani. Na mwangalie. Na mwangalie. Wallahi la adhim. Na mwangalie. Na mwangalie bibi harusi na bwana harusi. Na munlinde. Na mwangalie bibi harusi na bwana harusi wa Komori. Na mwangalie. Na mwangalie msharusi na mmarusi pvanu. Na mwangalie. Hana mwangalie zinguo endra pindriswazo na mbani Macky Sall. Na mwangalie. Wa Komori na mwangalie. Na mwangalie amba asifana na shetwani. Hawa ulinda ntrini ya Ben Ali. Na mwangalie shetwani. Ibeleo. Na mwangalie asifana na shetwani. Na mwangalie. Ritsodjana zahe be rasa. Pvani lazima rabuzi pvani. Rijue mraha riteze so pvani. Watukufu na mumvulishe Ben Ali. Na mvulishe zila Bega ko mwambiani. Na mvulishe watukufu. Wananya wanu warongoa amba risenda harumwa voti, Premier Ministre, warongoa amba kawasina umani na wantru wendrao, na wantru kawasendra. Je, leo pvani, na mvulishe watukufu. Tsi saya yakamba wa wantru kawakia. Na mvulishe rabuzi watukufu. Na mvulishe Premier Ministre, trongo adjarambia zo pvapvo. Na mvulishe. Na mvulishe. Na mvulishe pia zitrongo Premier Ministre tsu adja unazo. Harumwa dunia mafia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nsimia i video ini iwaswili harumwa makiyo wa Komori, iwapare na swiha ndjema, na fikira za hairi, na twama nyingi, leo nemeso yentsi yatru. Mahadisi ya leo yana nukta moja tu. Mana tsimwambia namba wakati wontsi walio ntrongo ya na muhimu wa Komori waelewe, ntsoka mbele zanyu pvanu mwelesheni zo. Leo, irentsi wo pvani de parti Juwa. Ehe. Na mvulishe. Parti Juwa ilo amba wa Komori, wayono zinguvu zao na wengi wao, harumwa mvuli wa Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Parti iliyo amba ifanya hazi nyingi, hahudunga zingayo za mheshimiwa Sambi, harumwa entsi yatru. Wami tsi mtru we parti iyo. Wala tsaparo kana karti ya wadera harumwa parti iyo. Be tsi idungu pvo lio amba mudunga zisiasa. Msijua zo zafanya, be tsi si harumwa ufanya bilan yao. Na mvulisheni mna nsidzeni mwana trongo mtiti avarabuzi. Namvulishiye arongowa pvapvo amba waye tsi mtru wa iparti iyo. Wala kasina karti ya iparti iyo. Iyo nde inamna omwanadamu unu, kula suku akorongowa amba waye tsi mtru wa Sambi. Wala kana uka mtru wa Sambi. Namvulishiye, namvulishiye rabuzi, pvo ridje. Muhimu leo ndo hwenyesa amba iparti ini ifanya udziro, ili amba sawa na Mwinyi Baraka ufanya, sawa na Warazida afanya, nde ni ndrongoo amba ufanya utraître. Watukufu mkiya, watukufu msivulishiya watukufu, watukufu msivulishiya hamakiyo yanyu, watukufu. Kalaguwa mtru wa iparti Juwa. Kalaguwa, namvulishiye kwezi. Alaguwa Razida. Be kalaguwa iPDC. Alaguwa Mwenye Mbaraka. Na Mwenye Mbaraka wana parti. Namvulishiye. Kalaguwa mwanadamu wa iparti Juwa. Alaguwa iparti Juwa pvapvo aritiya piya. Namvulishiye kwezi. Namvulishiye kwezi. Hadji Mbaye vulishiya, na hilaguwa pvanu udjo rongowa amba bega mwa mtsaule, ule mteze fisheri. Vulishiya, aritiya amba wasi matraître. Iparti Juwa, ifanya utraître. Mort de Razida na Mwenye Mbaraka. Sabu wantru wao katiya ezi parti zizo. Kawatiya wantru wao wana parti. Kawatiya harumwa ezi parti zao, katiya ezi parti zao. Namvulishiye rende. Narende rabuzi. Narende. Mana ntrini? Mtru ayiremwa. Ndrongoo ya handa. Mtru yabaki ndo udiba. Ini parti ilo amba rangu Samba tulwa shivani na gouverneur Salami. Parti ini kayashinda yenyesa nguvu za parti. Be watru yarama amba basi wakatulwa shivani. Yo madhwamana watulwa shivani. Be parti ina wantru. Ina cellule zilio partout. Zilazima zilinde mot d'ordre. Miongoni mwa zitrongo za handa ndribwavu zilo amba kaza yenyesa ulibwavu ne djirma ye parti. Leo kamba rangu Samba lo shivani parti ini kara paro shinda yaonana. Ya buzda biro, au ya regeza yamba biro ndo uyo uyo. Yo kula mtru ajuwao hali ya parti. Yo alama ya utosha yenyesa amba intsi parti ilo amba yo stehika. Watukufu namvulishiye, rasa tsilisha mwana mpapvi mvulishiye. Namvulishiye idée ya bwana uwo waifanyao. Mana ntrini bwana wafanya propagande zizo. Wao madza déjà pvapvo wasumba Azali shitwiro signal. Ya ukamba wantru wa parti iyo, iyo kaisi parti iyo kaisi harumwa sharia. Ile pare Azali afanye morde zile, mana pvanu wantru wanu waka hadisi pvani, amba Barwani asidjo shitaki parti Juwa, rahipveleha kandida. Watukufu namvulishiye zitrongo abega mwambia nozo pvani. Pvani bwana wani, wasikomanse wabu, mbuwe kamwe Azali, wamwanyese Azali, ama introngo Azali atsodjo ifanyao, na ikatowa makandida yatru, pare kamba Azali ana haki. Mana ye parti yatru tsi parti ya sharia. Watukufu namvulishiye rabuzi pvondze ndjibu. Namvulishiye watukufu. Namvulishiye maantwi. Watukufu namvulishiye. Ni zitrongo zontsi. Iyo ntrongo ya handa. Ntrongo ya pvili parti ini ifanya jitihadi. Wakati Samba arengwa, wengi wa Wakomoro kodja mamba ini ntrongo ya malambe kala mune yafanya 48 heures. Amba Sambi asika en otage. Haibu wantru wajua amba Sambi kasina kosa litsoko lontsi le ntrongo ini. Be iparti ini haziwa kuifanya ntrini. De hurishidza Wakomoro, wambia amba aha, ini piège, Sambi pvanu afungwa, Azali aprépare ma militaire yahe Lukman, amba wahimpara Azali ntrongo, lazima ni Samba afe. Ni ntrongo yo iviri ya zitswa za wanadamu pia. Kula mtru amvendza uSambi aelewe ntrongo ini, adjambia amba kalazimwani afanya ntrongo itsoko yontsi, itsotsonga uta Azali amuwe Sambi. Hepvo Wakomori wele wamba, Sambi hulawa he shivani pvo Azali kapvo. Iyo ntrongo ya handa ila wamba parti yo yenyesa ufenya wao au hukavwa moja yao na zifikira mbovu za Azali. Deni shizungu rongoa amba complicité. Pvo djarangalie pvo i malhonnêteté, rangu malhonnêteté, rangu complicité, rangu zitrongo zo pia. Premier ministre wa isirikali ya Ziko. Arikadza yo wasi parti Juwa. Premier ministre wa Ziko. Arikadza zo wasi parti Juwa. Watukufu namvulishe isinema iliyo pvanu. Ntsirege apva pvondze niwambieni. Namvulishe mraha wa sinema wendao pvanu. Ye Ben Ali, Kombo Ben Ali. Wantru wako warapva izimali Maore pvani, Kombo Ben Ali. Wao tsi nde wantru wa iparti Juwa. Tsi nde wasuwa na parti Juwa. Kombo Ben Ali. No, namlishe namkeradhi mzi. Ntsenda mwana mpapvi. Pvo wakati warege pvo nifunge mbango mkundu. Ye Kombo Ben Ali. Wana wangapvi wa parti Juwa wako watsangisa izimali, mana urongoa amba parti Juwa kaisina hata trongo yafanya. Ipva wana wa parti Juwa wa sasa Sambi afungwa kawasina hata trongo moja. Kombo Ben Ali, mali ngapvi ndo watsangisa zo wana wa parti Juwa Maore pvani? Yo nde mana ramwambiyani pvani. Amba wantru wanu watsangisa izimarikei, wontsi ya ura wa Ndzuwani ra wa Ngazidja, wani kawasina suku watsotsa umbwana zindzi kome. Namvulishiye kwezi watukufu. Namtrene izidje mbapvo. Namtrene izidje mbapvo. Namuzitriye apvendzao na kasipvendza nasitriye dje mbapvo. Kombo Ben Ali. Wasi wana wa parti Juwa uritsangisa mali mara ngapvi? Amba usenda wamtowe Azali. Leo tsa ujo uribusiya ndo wasu mzinga. Kombo Ben Ali. Wakotsangisa izimarike zizo, wawe ndo wakobuza utelefoni wambiye sirikali ya Azali amba trongo kadha tsiyo. Wawe, Kombo Ben Ali. Iyo nde mana ramwambia namba karisika harumwa mafitsi ya twabiya za shingadja na twabiya za shindzuwani, amba rikentsi pvanu rahiwona taabu ndo uzo uzo zini. Ne rikentsi. Iyo nde mana ratsaha pvanu. Rakolinda pvanu. Muje muritushe wa mna enfant du pays na Ahmed Burhan. Muje muritushe pvanu. Kombo Ben Ali. Tsangiye wadja wapve Kombo Ben Ali, urambiya siku ngapvi amba usurtolea Azali. Mafitsi yanyu mlo na Ifarantsa pvapvo. Kapvwasiza video fa pvanu. Namunilinde. Kombo Ben Ali. Nisauhe pvanu udje undjibu. Mali ngapvi watsangisa zo wana wa parti Juwa Maore pvani? Mana ndo wana parti Juwa ndo wakotowa piya. Mali ngapvi? Kodjo he pvanu nifanyiliye bila. Nisaha ibila, tsi nde ya madjilisi tu. Mana ya madjilisi yo malambe. Wantru walo Farantsa wala gwamba kutolwa mpesa hoho. Na wawe Bolt. Lwe mze urongoa amba mtsangiya mpesa. Mpashiya kari, mwende pvahanu kadha. Wana marike mwa wantru wa Farantsa wo mafitsi. Mali, na mumtsede Kombo Ben Ali tsuwa mwana wa iho. Wantru walo Maore pvanu. Wakati ngapvi za utsangiya mpesa? Dati ngapvi za utsangiya mpesa? Na Kombo Ben Ali asizidjuwa. Wana parti Juwa. Ruhurenge rukidza mbeli. Wakati ngapvi refanya renyo na wawe? Iyo nde mana mba parti Juwa ini itrompewa, hata ipviri utrompewa. Leo djo rambia amba risende harumwa voti. Pvo radja amba risende harumwa voti, usirenga ma traîtres. Usirenga ma voyous. Usirenga, c'est normal. Yelewa? Pvani risa wa Komori, waone zikweli zilio pvani, ipvo. Wale walagwa mafitsi, walagwa ulamba, wana bega nunulwa na Enfant du Pays na Ahmed Bourhane. Wanyu mwakodjuwa pviri ya Dembani harumwa unyengwe. Harumwa unyengwe wa mafitsi yanyu yayo. Ha? Heya pvani, Kombo Ben Ali, urongowe zi marque waziramase. Dati ngapvi, wakati ngapvi. Kula siku wakorambia amba wende komando, badile wazala silawa. Rahimo djolala tokushe siparamba, wawe, wawe, wawe. Kweli urifanya magau. Morde Azali. Usiripashia wahendra. Muripashia mwahendra. Mali ngapvi, kula siku wakorambia mabadile wa Azali badimeso kapvo. Ramodja usiparamba wawe, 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 wawe. Nde wapveleha ila poro hoho. Wira une sirikali hoho wambia. Ama ntrongo kadha kadha. Udja urambia amba tsiyo, tsiyo risikwa, tsiyo kadha, tsiyo. Izo nde sinema za mafitsi zanyu. Pia, sinema zanyu pia modja. Rangu wanyu mlio Farantsa. Banyu modja, manyu modja. Mbwana yini, mustahi mbwana yini, mubuwe maduka ya kapvwani. Na imbwana yini. Pvapvo wanyu kamsina hata siku mtsokubali wamba zalala upvapvo. Mana imbwana inde mlisaniwo. Yimnosaniwo. Na mpartage video yo mtsene zidje mbapvo. Baba ntsoziya. Wakomori kawapvendze kweli. Abasa wanisiziya pvanu. Na eka kamusa izi kweli. Kaka video kaisi partagewa. 96. Ah, non, c'est pas possible ça. Na mwi partage tempari, Kombo. Wanyawe. Wanyu video 96 personnes. Video morde ini. Wana Komori ya lazimu wayone pia waidjuwe. Kamlishi be wanyu wadjauna. Nkentsi pvanu ibuwa pvanu ntsidjo paramba cinq partage. Mtsoona. Enfant du Pays nda partage tu na Ahmed Bourhane. Ta Ahmed Bourhane ne kapvo pvanu. Na zungu eri na ipartage rabusi. Katsu paramba partage ya mafitsi. Ntsiziya. Pvanu kakarisa kweli. Ha? Ça casse ou ça passe. Wakati upara. Kapvusi unafiki. Karisi ungana na damu anafiki tsena. Wasi. Impossible. Aya, ya, ya. Na mrongowa kweli tsi wanangiya direct hunu Habari za Komori be ipvo. Warongowa kweli. Razida. Wo mrongowa kweli. Karitsaha ntrongo za mafitsi pvanu. Na mana rakubali ramdunga Razida. Kapvwasi mtru adjo subutu adjarongowe pvanu amba Razida, wo Razida kasina shitru. Nde mana ramkubaliya, amba mtru wa kweli. Mana djeli Razida kana ezimali za Ibilisi. Mwatsoima pvanu mrongowa amba Razida ndarununua. Na wasi ndo handra na nsambwa na ini. Be hairi. Pvo radunga mtru amba ne, kapvwasi mtru atsorongowa amba na. Namziye. Namziye. Nangaliye partage iliyo pvanu. Na ika partage ya mafitsi na unafiki wa Komori, kawasara pvenu wa kweli, tsidji ipara mwa 49 partage pvanu. Neka ilazimu iremeswa fi 2000 partage pvanu. Rione pvanu. Be narilishe tumwa unu kamu. Lit en place. Non, il y a plus. Yelewa? Iyo nde imana kwezi. Yelewa? Lazima ritsambadze mbali. Mtru orde wa Ukombo Ben Ali una haki. Wo wana wa parti Juwa warongwa amba wasenda harumwa ezi voti, una haki. Mana usitsaha, udje urambaliye, wahiritsangisa mali. Badi leo, badi leo, leo pvani pvo ralawa amba risena harumwa ezi voti tsawe. Udja usirira ma traîtres. 350. Leo udja usirira ma traîtres. Yelewa? Usirira matraîtres. Usirongoa amba karisina rafanya. Na wawe ndo wako ramase rako towa hata ezi mali zatru. Urambia amba badi meso, badi bada meso, badi ile. Ubuzwa hire sirikali wo waiwambia. Udja hata umwiso urambia amba wakofanya hazi na Azali, Azali. Pvapvo ndo pvwano swafi rakomanso djo elewa. Isi sinema zanyu. Pvapvo wanyu wantru mordewani. Leo nde mwadja mwahima mwana ona wasi. Mwana ona enfant du pays na bega. Wakomori lazimu waelewe izi kweli zilio pvani. Mwanama Farahan, usinambia amba wantru wa mbwana yini, karishindi razia wantru wa ntrambu. Be, djeri karandrisa rangu hali yatsoka pvanu Wakomori. Inde ntrongo rapvirwa nayo. Be yatsoka randrisa rangu hali. Be pvanu nde umwisoni pvanu wasi, pvo ilio amba wanafiki, Wakomori wengi. Karisa raenshi harumwa unafiki, renda harumwa umoro wa jahannam. Karisaha. Na ika wanyu mtsamwenshi harumwa unafiki, kamsi dénoncer, mwende harumwa umoro wa jahannamu, karisitsaha. Umwiso mdja msiri pvazo nde wasi. Amba bega ndanunulwa na enfant du pays na Ahmed Burhani, nde kadha wa kadha. Dja msiri ka ushiya ndo wasi bali. Wanyu mashababi mlio Farantsa. Mana ankili zanyu nde ya lazimu zirendese. Neka mwasoma Ikomori halendrao. Yelewa? Djeli mka wanyu mwako dénoncer, na wasi rako dénoncer, yatsoka pvanu kuushe. Yelewa? Inde uyo uyo ifamiya ya Hadji Mbaye. Yelewa? Kamtsopara harumwa ifamiya bega na enfant du pays trongo mordezini. Mdja msidjo rikadza ndo wasi ntrambo. Morde namna Azali alo bwidzi, ako udzezi passeport harumwa saki, na maguni, Sambi adja rongoa amba lazimu Wakomori wadjuwe piya, Sambi tsule datulwa pvwahanu. Zini mbwana za uwana ma innocent, wasirongoa wafanywa nde ya mafahavali. Mafahavali yafanywa nde ya ma innocent. On n'accepte pas. On n'accepte pas. Yelewa? Pvanu rapara pvanu sumriya Mwezi Mungu, rawa baba. Ridza. Ridza malezi. Djo kentsi msubutu mrongowe pvale, mana rihimi harumwa haki na kweli, leo mdje murikaushiye mauri nkunguni. Murikaushiye mauri nkunguni. Mana rirongoa amba wakazi wende harumwa vote. Leo tsanyu mdja hata msirira matraîtres. Kamsina ntrongo kamsirambiyayo. Yelewa, Wakomori lazimu waelewe zikweli zilio pvanu. Wao wenyewe ndo watsoba, zawabakia. Yelewa? Iyo nde imana amba ne kwezi. Izi grupu za wantru wani kawasarenda harumwa izi voti. Wani wantru wa Ntsubwi, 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 zini Ntsubwi, zini zisienshi sibabu nde mbwana zini. Wasaliye zi media zao sibabu nde mbwana zini. Wo wana siku watsotsaha otrongo mbwana ini ikome. Na mtrezi dje mbapvo, na mtrezi dje mbapvo wazone pvapvo, na mpartage video, na mwangeze video. Yelewa? Iparwa wantru wengi. Iyo nde imana. Video yo kaya lazimu yabaki pvapvo. Na mtrezi djemu, harumwa video iyo. Donc iyo nde imana amba iyo, sirikali yanyu iyo Farantsa, iyo sirikali ya mnyanya. Uwo mnyanya. Yelewa? Lazima rimwambiyeni zikweli. Leo pvanu rila hapvita ridjo attaquer wao. Na kodjo panga mpango rudju pvanu. Be nsuhulinda deuxième phase. Deuxième phase Ben Ali. Uhime tsena wattaquer parti djuwa pvanu. Pvapvo kwezi. Wana wa parti djuwa. Usihima pvanu urongowe. Zingapvi ndo wana parti djuwa wasifanya, na wawe ndo wakiya mbeli, wakiliya mbeli wana parti djuwa. Mudja murenge murigada. Ha? Murigada, musendra, murifanya ulingo, mugada muheya udju, leo pvanu mdja musiri nyagisi. Leo pvanu mdja msirinyagisi. Karaparo djo kentsi pvanu ralaguwa trongo mordezizo. Mana karaparo djibiwa. Rizilaguwe. Amma pvanu rawaswili, riwaswili pvanu amba lazimu rieledzana, mustari djibuliye mlango ridjarwa kala wadala. Mustari umlishe Azali, ringiliana ndo wasi na wasi. Mana rirongowa renda rwa voti. Pvapvo wasi nde ramwa, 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 tadjeli. Wasi nde ramwa, ule, ramsiya harwa shasi. Mwana mtsa ule wa Ngadja ule. Rambima kilo kilo ramtriya harwa shasi. Mana pvapvo wasi nde ramwa bapali. Nde radja rifanywa matraître. Ta Azali ne kwa paro heya pvanu ne famiyi yahe wawaira matraître. Na iserise. Udja usirifa matraître djula Sambi. Msidjwenda hapvi, mwapvele magodoro mayili rabuzi. Na mrenge ligartiti. Armoire ndepvi. Iyo magodoro mayili matiti yasenda hapvi. Yasenda Mtsamudu. Atsi nde hundra sa. Wasina nde hundra bzi wahisha. Haya, narende. Narende rabzi après borisha. Na msenda rabzi Mtsamudu-kia, be wara spashia. Magodoro mayili ya deux places, renga, na mrenge kambani. 1 mètre 40. Gartiti lile. Be yani be ya rulewa. Gartiti lile ya deux places, 1 mètre 40. Yelewa? Donc, iyo nde mana kwezi. Amba rangu wanyu opposition, hata isirikali, musurenda matraître wa parti Juwa. Na izo rafanya djitihadi rafanya. Kombo Ben Ali bo wantru wafungwa, walio Ndzuwani leo zipvani. Na awe tsawe usena mbio na premier ministre Farantsa. Na wao wantru walio amba wa karibuni. Ha? Kariji. Mana wawe wako Juwa uhimi. Haya, meso kadha. Upishia wanyahongama, Ndzuwani, ubuzu mwairi sirikali mwambia mantrongo kadha. Yelewa? Iyo nde mana kwezi watukufu. Ridje upvanu rimwambieni amba trongo zinu kasokira ba qualité zinu. Ha? Mana, rirongowa amba renda harumwa voti, pvapvo abega nda mtriya ba pale harumwa likaburi na madzi. Mana pvapvo abega nde atriye zi banki za Komori piya moro. Nde mana afanywa utraître. Mana abega, ha? Wasi parti Juwa. Leo mana ridja rirongowa amba non, rimwelewani. Système zanyu piya. Mana ntsi nkushina pare parti ya ba, ya mwenye Mbaraka dzina. Razida wo UPDC kushina runga amba UPDC matraître. Mana ntsi nkushina runga amba wantru wa mwenye Mbaraka. Yo irwa parti ya irwa trini. Tsidji MDC za, dja munadzi tsidji trini. Kuswatiya piya ba mtria ude mwenye Mbaraka. Umtria Razida. Mana ntsi nikustriya parti zo piya. Wawangulidza piya waotriya. Be, idjuwa Pvweliyo mamka mwakofikira amba wande ya lazimu wafanye malaba. Video tsiyo isinyalewa kia, na mziye tu pvapvo, mustriye zidje mwa partage. Tsiyo isinyalewa pvapvo. Na mziye tu, kamstriye zidje mu, kamsipartage. Na mngaliye. Na mngaliye video i direct tsiyo. Tsiyo isinyalewa pvapvo. Na mngaliye. Na mziye tu msitriye j'aime kia, kamsitriye kia. Mana pvani piya wanyu piya ne na mtsangiye mtsango unu rula gwe pvani. Msirilishe tu de wasi. Na tsangiye, na mngaliye mwali, tsawo pvapvo, pvapvo, pvapvo. Pvapvo, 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 pvapvo. Kawasaha, zikweli pvapvo. Na mngaliye, tswe sinyalewa, na mngaliye. Na muyangaliye hali endro pvapvo, na mngaliye. Yo de direct yo, na mngaliye. Amba zotsi connexion. Na mziye tu. Na mziye tu, na mziye tu, msitriye j'aime, msi partage video, na mziye tu mwangadzi. Karisi wakati wa wangadza pvani tsena. Sinema ikomo pvani. Yelwa. Vavo Kombo Ben Ali, una haki. Ha? Una haki. Mana uwahamu wa wana wa parti Juwa pia, uwahamu wa taya madzi. Kawasina tse riali. Vavo una haki. Ujo uhime vavo amba wasi matreta. Una haki. Mana wana wa parti Juwa, muwahamu wa taya madzi. Yelwa. Leo vani msijo kentsi mwatake parti Juwa. Yo nde mana amba wantru wa mdunganiwo, walio harumwa parti Juwa, yayo maandui. Yayo maandui. Ngaliye facture vavo. Au yangaliye vanu. Kina Kombo Ben Ali. Na ezi groupe za Abdallah Akwa. Na groupe za Bolt. Pia wao. Woka wadungu vwahano kabu shindru. Vani lazimu itsoko ike vani. He, bwa armoire tsiani ya shikoni ni mwe bali muyivingwa be. Ya deux portes. He, tsiani deux portes. De ile. Ile. Deux portes. Na mbinge na ana étagère wale mumtili. Mtsuatie, zia. De uzozo. De mwa ule. Asa ngalia bwana enda ubaba. Wa deux portes mosha ule. Yelwa. Leo, wakati ya lazimu pia ritsanganihe, rihime rambia maraya amba na rihime, rike pvwadzima, rende, ribalilie zivote zini kasihibwa, iyo kamtso ishinda. Be ya utsangisa, wana parti Juwa sabu watsangise zimpesa, mwakoshina mwatsangisa, mbuzu mwende mwarotso. Mwahi warotsa, mwahi rotsa ne lijahazi. Leo vani mdja msikentsi msirambia, musirenga matraitre. Mana rilagwe zi kweli. Watukufu, nampartage video, nampartage video. De video isimenyewa. Nampartage video. Wasali apvao waikia mamtrume yawo yeparwa na dzina pvani, wola, wo pvungwa watawa. Kawapvendze kweli. Unafiki. Wasikarisi ensharwa ndzia za unafiki tse pvani. Ça passe ou ça casse. Yelwa. Ça passe ou ça casse. Yelwa. Karisi djo rakentsi harumwa unafiki pvanu na ntrambo. Yelwa, Kombo Ben Ali wo wantru wa Addison wao. Sirikali ya Azali wantru wao tsi ndo mwa Addison wao. Yelwa. Leo kula mtru aka pvani. Ha? Kula mtru atsangisa ompesa. Uwo ka haramu, neka ha karibu na wasi. Asikubali marinari wa voti. Iyo nde dalili. Iyo nde dalili ya lazimu iranyese amba zini ntrambo. Wakomori, na rihime ridjikombowe hawasi. Rilawe harumwa yezi ya pewu yini. Wallahi la adhim. Be pvwa wantru ufaya djambwahi. De mtru nafahamu. Ufaya djambwahi ndo pvo na ntsa nkunde. Yelwa. Ufaya djambwahi ndo pvo na ntsa nkunde. Leo pvanu wadja wasirifanya matraitre. Mana rongowa marinari wa voti. Yelwa. Kamtafadhali. Mwatriye zi j'aime. Beta mtru asona haya. Mtru asona haya sa. Wami ntsamtre mpatsidze zi moro pvapvo. Zi j'aime Wandzuwani mwade hapvi pvani. Leo pvani mlalane. Mlalane. Mlala swafu Wandzuwani ne, j'aime zile mwakana zo siku ile pia. Pvo mdja mbenulwa pia siku ile kam, mlala, kamruwa si. Tsi, tsi, tsi. Unafiki, kabisa unafiki. Yelwa. Kapvwatsina unafiki pvani. Kapvwasi wantru wadzama wamba, nari zirongowe ridzame. Kapvwasi unafiki pvani tsena. Yelwa. Ufa djambwahi ndo pvo na ntsa nkunde. Leo pvani parti Juwa idja isi tsambadziwa. Amba pvale, Hewe. Henye. Kamrantsi. Mwona mba pia watrawa, namngaliye, madzari karemesa na wanyahe. Tsawani, kula tsala pvapvo yo, wo nde wanafiki wale. Kapvwasi tsena zo utsangia mpesa. Maraya nde rihima uridjitafu. Maraya arsenda harumwa ezi voti. Kapvwasi, asha, akao movu na ke movu tafi. Kapvu mtsango wa mpesa tsena pvani. Wa 20 euros na 2 euros. Itsoka, itsoka. Kapvwasi. Opération Riali ifu. Ifu. Yelewa. Kapvwasi. Risidzikombowa au ribaki. Namwangaliye mba pia watrawa. Tsawo wasenda mori ntrini watrawao. Walo wapvendzo wale unafiki. Mana pvo wanadamu duniani pvani, wopvendza wale unafiki. Wakomori. Wakomori wopvendza wale unafiki. Wakomori mopvendza mle mnafiki. Wakomori wopvendza wale fitina. Wakomori wopvendza wale trini. Yo nde mabwidzi. Wakomori. Izo nde zitwabia za Wakomori. Leo kapvwa afa uba audhi au na udhi. Mkomori. Wepvendza leye fitina. Mkomori upvendza leye mnafiki. Mkomori upvendza leye bwidzi. Mkomori upvendza leye dhwalimu. Yo nde zitwabia za Mkomori. Yelewa. Basi rakomwambiani be, moja kwa moja. Yelewa, tsawo wasitrawa, riwaswili 69. Tsawo! Tsawo! Wasitrawa! Wasitrawa! Pvapvo wasapare video ilishwa matrongo ilo na mana. Nampartage wanyu mbaki opvapvo. Namremezidje mtao watalo warege pvapvo. Wasirege wahipvendza kawapvendza. Tsawani, wawaswili 67. Wasitrala. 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 Basa nrikasa. Ripara wangapvi watralao. Wakasa. Pvani kaisi kamba tsi zini kaswadjibia. Zitwabia zawo. Izo nde zitwabia wapvendza wazile. Mkomori wapvendza le twabia zizo. Tsawo, 63. Pvani washuka. Namngaliye. Mtsoona. Kula tralao. Kula tralao. Wao nde wao wale. He, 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 he. Haramu. Neka pvanu sumba nafasi. Tsawo, namngaliye. Wasitrawa, wasitrawa. Nampartage umoro, namtriezi djembapvo. Be wantru woka wasi umoja waili, be wawengi. Yo nde wano libali lilo dziro. Wawengi, wawengi, wawengi. Namremezi djembapvo, namwangedze, nampartage pvapvo. Pvani damu mbovu iyo, namngaliye pvo mpartage wamba tso esi heya, rege ya 70. Nampartage riheye, wahimola wanasi nampartage pvuheye, pvungiye wantru wangina. Wawakiye, wakiye zitwabia za peuzini. Lo pvanu udjo rongoa amba wasi matraître. Udjo rira amba wasi kadha. Wanyawe, tsi nde namna iyo. Namtsahi rema, kadimu, mtru kadjarongoa amba pvala remwa. Muhadisi fete wanyu, mrongoa, wanyu nde mzirongoao. Amba mtru atsaho enda ana haki, na mtru katsaha enda ana haki. Leo pvani yo nde mana ramonani, riwona we namna yanyu. Tapvo mwake amba parti djuwa tsu yesendra, pvapvo lazima wawe ndo urumwa, udjo urongoa amba ne, pvale parti djuwa matraître, udjo risike pvanu uratake urilihidze. Yelwa. Basi sirikali ya mnyanya ya hoyo ifanye ntrini? Ne mwanyu nde mlo na gouvernement. Mfanye ntrini neka yafanywa na parti djuwa? Na mkerazi wanyu mlo harumwa gouvernement iyo. Be abega zina la gobana na haki. Kaitsoki radisi zini rabaki tu qualité zini sa. Non, c'est pas possible ça. Ribaki harumwa ntrambo na mnyanya. Na unafiki. Na mvulshi. Amba wengi harumwao wende malilu ha Azali. Wao wapvenuha, gouverneur Anis, Sunhaj, Zimwa Madame Fani. Na hika, wa wantru kawakubali wasinya, ya maraya ya parti djuwa washuka mabareni, wo nde madhwamana parti djuwa. Yelwa. Uwo nde mbani, nde waye, uwo mlio pvwamoja kasarenda harumwa ezi voti. Baruani. Nde ahara ya usinya parti djuwa washuke mabareni. Be na ika mwana parti Juwa na ika mali rizitowa. Na ika nguvu rizitowa. Na ika mafikira riyatowa. Na wawe kamwe wawe ndo wakana mkoba wa kuramasi. Wawe. Wawe Kombo Ben Ali kulasa wa kuramasi. Yelwa kulasa. Leo pvani msidjo risika pvani. Leo pvani rwezi. Ha? Ne murisike mwahika kaltezini. Mdje kaltezini mana rambiya wantru hama rindari wa vote. Mana ritsaha maraya wendru wadjitamke harumwa izikweli. Watrale zintrambo. Leo ridja wasi nde matraîtres wanyu. Fanya i bilan yaho. Wawe, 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 Kombo Ben Ali fanya rina bilan. Amba ushino fanya bilan ya izimali zalawa Maore pvani. Yelwa. Basi mtru ayitsotsa libaya, mtru ayitsotsa baya pvani. Yo nde mana ritsahaniyo, rimtsahaniyo pvani. Mdje direct pvani. Face à face pvani. Yelwa, mtru kasitsotse libaya enda akentsi oho, amba nyinyi, nyinyi, nyinyi ya madzi. Mtru ayitsotsa mtru nadje pvani. Mtru adja gabili pvani. Rambiyane zikweli pvani. Musa mdje murudze. Mori wasile nde zikilo za mpampa. Rikadjuwa mafuvu rahiudzwa. Rongowa rine bilan, wana wa Juwa, pvani, Ben Ali, Kombo Ben Ali. Rongowa, wawe. Rongowa, i bilan ya izimali zatsangiswa Maore pvani. Amba sipara riali ngapvi. Wahirongowa tu wone amba ne, wantru walo Farantsa tu watsona haya. Wamola gwala go 15 000 euros. Ben Ali rongowa rina, mali zatsangiswa Maore pvani, mali za wanadamu watsangisa. Ama wantru walo Farantsa, neka wasa ye mtru aparo heya pvana zilaguwa. Wantru walo Farantsa tu watsona haya. Na izo nde zikweli. Mdja mtsongesa tabu wanadamu, waikiya ntrongo ya mouvement unu, wola wambiyo watawa. Leo wawe ndo udjo ketsi pvani udjo rambiya amba kadha, Kombo Ben Ali. Namkeradhi sa. Namkeradhi wanyu kamusarina rwezi vote. Wasi tsi matraîtres. Wanyu nde matraîtres. Mutsa muribushedwa si bali. Wanyu nde matraîtres. Yati. Ile ya gazuali. Basi wantsaka, Mohamed tsika tsu mimi na mamtsayi wana ntrimbe. Kama watsa. Basi ule randara zichi ya havi. Shikoni. Na wana wa Shikoni ule tsena awashi havi. Sowa. Risivira tsena na sowa. Sikomo ka, basi namrenge 10 euros bale be tsina ntrini ba. Namtse gazuali la 40 euros. Mashallah. Namwendre mdje. Namwendre mdje be msikia mantrongo tsa mangavura sa. Yelwa. Karitsokubali trongo za utraître pvani. Yelwa. Mwahimo zungwa pvani mtsopara amba harumwa wantru katsarina rwezi voti. Hoho ndo pvwano ili bangwe la matraîtres piya liyo. Hoho ndo pvwano piya ya maduka ya kapvwani piya liyo. Wanu katsarina rwezi voti. Izo nde zikweli. Shari msendangi hamwana message amba wanatsa waliyo Maore. Wanatsa waliyo Maore pvani, wanunulwa na Kiki pvani, kadha wanatsa. Wasi wanatsa. Wasi wanatsa. Leo pvani mupvitsi utraître wanyu piya, msidjamba mna wanatsa. Namkeradhi rizirongowe be karitsokubali pvani. Wantru wasima warongowa amba pvani risafuka natsaho endre, c'est bon, na katsaha endra wasibuza wadja waizunguha maondo pvani. Na pvapvo ritsolagwa nyengi, ritsolagwa ndziro, namfahamu, namfahamu, namurifahamu, namurifahamu. Namurifahamu. Risona amba lazimu ristehiliana. Risona amba lazimu rilishe turba na adabu. Ile andui ya Azali na Idrisi wasonelada. Be mwaihima, mudja msizungwa ndzia tu. Mwahiringia tu. Ikamba wasi matraître. Basi wasuona haya. Mwanadamu nde ula hidjwa laona uhaya. Uso unu mana kawahiya mavuzi. Mtru aone haya. Basi wapve wanyaho mlio Farantsa ho pia zi bila za Maore Ben Ali. Kombo Ben Ali, wafanye bila, uone amba wasingia masera. Wafanye wawe, wawe, wawe. Wafanyile zi bila. Wantru eka wamba ntrambo tu pvani. Na ukaharwa unafiki, ndzia za unafiki tu. Mwanadamu kawajienshi katsi unafiki. Kawajienshi katsi ufitna. Kawajienshi katsi trini namna ini. Wasi wanu watru rutsaurike karitsaha unafiki. Wala karitsaha ufitina. Wala karitsaha ushetwani. Pvapvo tsipvungudza rabuzi pvapvo. Tsipvungudza rabuzi. Namoregea pvani tsikibanga bango rouge. Namoregea pvani. Namoregea pvani tsibanga mbango rouge. Nahi, moregea pvani. Regea pvani pvani mdja msiritraité namna yanyu mwapvendza. Na tsi nde namna wasiriliyo. Mwahimoregea pvani, wo mwa Anosi Mtiti. Pvapvo tsangia trongo ra setsuko uyontsi. Wo mwa Anosi Mtiti. Rahimoregea pvani. Amba risiregea pvani. Mwahiregea pvapvo, mudja mtsa mdjienyese. Murikadze ntrini tsi latru. Muripvahe madzi. Muripvahe nyagisi. Kayaripaha. Wallahi l'adhwim. Be rahimoregea pvani mbwana zini kapvatsi mtru azidunga utsena. Wanadamu watsorapviha pvani. Harumwa ezi Facebook zini. Wala tsuulihidza. Mana si karilihidza mtru. Zitrongo ritsodjo nazo pvani. Wami. Nde wami. Mtsokia zo ritsodjo pvani. Namregee pvapvo. Mlawe, kamsilawe harumwa ezitrongo zo, borwa mwarilisha sirenda urenda, namhime pvani mdje mzunguhe, amba wanyu nde mlo na haki. Mzunguhe pvani, murikadze, muone. Mana kamsina ta ndzia, kamsina ta idée mshinda mwanyesa wa Komori. Ama mana kamusarenda trongo fulani. Djeli mkamutowa Azali rangu 2018, Kombo Ben Ali, wakomansa urenga zishikowa, kwashina mtowa Azali, Abasa wendra, hoho Premier Ministre lotso mtowao. Basi namkazane kia, namwafikana wo mkazane kia, namkazane muone twamba ntrongo zini pvani, mtsomba Azali inde mwitsahao, inde mwitsahao mwamba Azali nguvu, inde mwitsahao. Risiregea pvanu rimwambie namuringetse na pvani. Wantru waone. Amba pvani ramodja pvani. Mtsoelewa. Mtsoelewa. Raimodja pvani mtsoelewa. Mtsoona. Mtsoelewa. Na pvani kakarisina bwana ntrongo pvana maraya mtsokeha makiyo yanyu. Na wadje. Na wadje tsena waregee pvanu waone. Mtsoona, mtsokia wa Komori. Mana pvo wantru kawasipara ezi marke tsena wakozipara. Wakozangulidza pvani maondo ya tsiku pvani. Mana risira wantru renda rwa voti. Wasi karaira wantru wadja rwe marke. Au watsange marke na wasi warwe marke. Renda rwa voti. Neka bwana ntrongo wasi nde ritsotowa la tufuvu. Hoho, ne wantru wendre. Mana ritsaha, ritsaha ntsi ila oharwa taabu. Mana msona moruru mrenge yanizi mafuvu ya mpesa yanyu, mwakoyatsangia. Yo nde trongo mwiona upvani, ne? Msona moruru mrenge yanizi mpesa zanyu. Tanu utile mwawada hapvapvo. Kombo Ben Ali. Ldjimbo risumbeleshe de Azali kia. Be tsi le kombo Ben Ali mwadja mwailiwa nayi, ha? Djimbo lola de Azali na Mustadrani. Mwadja mwaenyesedza pvapvo mana. Haya. Waira ko commencer tour mwambi. Ile para elewe. Afikiri djo kamba adale shitswa ye Maore. Atulwa shitswa yangina Farantsa. Apulwe shitswa kana yo Maore. Idjo kamba apulwe shitswa kana yo Maore. Alo tulwa shitswa yangina Farantsa. Yo de mana rakusarumna nzebani. Yelwa. Adjo yelwa amba apulwe mwa shitswa kana o Maore. Apulwa atulwa akazwa shitswa yangina. Basi neka wantru walo Farantsa, wapvwe shitswa kaipvinga Maore. Waukadza shitswa yangina Farantsa. Ribeuhe. Ribeuhe. Be wasi risidjuwe shitswa wakaikadza Maore hunu. Pvo wakola wende Farantsa. Msindre, msindre. Il faut towe haya. Il faut rumtowe haya rumlatsi. Ritowe haya rilatsi. Pvapvo lazima rike mabalabala. Raimo shindana risika mabalabala. Rizitowa rapvi haya, rilatse, rimwambie amba haya enda nantsi. Na wasi, wantru wa, paro wantru waelewe. Lazima ritowe haya. Haya. Mpaka haya ya haki, tuelewana. Na mzidi tu. Nona shuwa msinde wangu, alorika wandzani, lidungamana suku nyenyi, kananye sasa wandzani basi lisha mshe wangu. Nona shuwa msinde wangu, sinifungie wandzani. Nona shuwa msinde wangu, alorika wandzani, lidungamana suku nyenyi, kananye sasa wandzani basi lisha mshe wangu. Nona shuwa msinde wangu, sinifungie wandzani. Usinde tsi Mungu wangu, kaniba kaniboshea. Usinde tsi Mungu wangu, nake aine nimone basi lisha mshe wangu. Nona shuwa msinde wangu, sinifungie wandzani. Nona shuwa msinde wangu, alorika wandzani, lidungamana suku nyenyi, kananye sasa wandzani basi lisha mshe wangu. Bongo Ben Ali ukade mwandzani wangu. Ujade umsinde wangu. Mwandzani wangu. Nani aine nimone, usinde tsi Mungu wangu. Mungu nambe maesha basi lisha mshe wangu. Nona shuwa msinde wangu, sinifungie wandzani. Nona shuwa msinde wangu, alorika wandzani, lidungamana suku nyenyi, kananye sasa wandzani basi lisha mshe wangu. Tsihurenge, tsihurenge, tsiwajute. Nakoziya be wa mwananya tsuwana waswili pvani na waswili rapvi tsurwa yahe, eka nde Kombo Ben Ali, na eka wangina, wontsi, na eka abega Unde habari, Mvuli. Atayari. Unde Mvuli. Mvuli, kapvusina Mvuli. Surwa yaho na iwono wana pvapvo. Kapvu Mvuli, surwa yaho na iwono wana pvapvo. Unde Mvuli we Komori, na Ndzuwani. Mvuli we Komori na Ndzuwani. Mvuli waho surwa yaho na iwono pvapvo. Mvuli we Komori na Ndzuwani. Arongowa batsi trongo za kwezi. Rongowa be na kozola wa udja pvapvo tsuhulahiki. Haya. Ntsuhambia mba Mvuli wa ori vilivili, usenda harina zivoti. Ewa, usenda harina zivoti wawo. Ye? Komori ile ya wa Komori. Naam. Voti ya Komori lazima, kula Mkomori lazima endre. Kapvutsujo waka Mkomori kasera. Ah bon? Na hikawa suwa Komori, na hikawa suwa Ndzuwani wa Komori lazima urende. Aha. Kweli. Na hikawa si tsuwa Komori, wo karutsuenda. Pvapvo tsuwa mrongo. Mwana ma Mvuli. Woirwa Mvuli be. Mvuli wa, Mvuli we Ndzuwani ne Komori. Mvuli we Ndzuwani ne Komori. Ewa. Ah, mwana ma Mvuli, hata mwana suala mpapvi mana pvanu na kotosia. Be ntsiya mor telefoni ya hoho ina tabu. Wa usi ubuliya ntrini yangina tsena hoho ibale. Ibale, ewa. Neka ubuliya radio yangina ibale. Zabula nga radio. Mvuli. Naam. Rongowa bega. Mvuli. Naam. Ehe. Wasi risuona nkabwa tu ho Mvuli. Vulishiya Mvuli. Pvani barnamaji mlo na ipvani. Pvana Mvuli. Haluhu mana ringia mona tabu pvanu. Wakati yaka lazimu rike pvwadzima, risikana pvwadzima, na ika risishuka masiwani, na ika rakombowe ntsi 2024 yini, isike mihononi haya mafujari walio masiwani. Haluhu trongo amba wasirito zi idée za mba rende harumwa voti na uwarongo sendre borwa de wapvi. Borwa de wasi yale zimrende. Borwa de wasi. Basi mtru kaenda mrengeni watso, vorto mrongo baje. Wo kaona watso kiatu hadisi, be wantru wa mrenge, uzuru wa mrenge lazimu udumbe udombowe. Wo mrenge wa Shikomori. Kula mwana Mkomori lazimu adumbe. Ke lazimu yakana ubavuzi wa ntrinini, wa range. No? E wakati idu yamba ne mrenge unu, arbitre wa Assoumani wa Azali, ngu arbitre ona watsambudzao. Wahe shawiri ulo na upvani ntsi namba kweli, utoshina rivuke harumwa yi, ya majaraha madziro yani. Yo basi vo, tsukuva na bonera, mbe lazimu rishuke. Na hike de wayi de arbitre, de juge, be lazimu rishuke. Mana neka de arbitre, we de juge, we de tiji pia valide o. Be neka karashuka. Basi vavo yo aganye kamwe, vavo atso ganye kamwe wala. Arbitre. Naam. Na hika we de arbitre, na hika we de juge, na hika de pia. Be lazimu wasi pia rishuke wajau. Kweli wata. Rishuke mrengeni toujours. Basi. Ewa, na ika arbitre asitsambudzana yi, Lazimu wantru walo wazingidza harumwa mrenge pia wadunge mrengeni. Nde namna iyo. Basi, iyo, basi wapvo mrenge usivuvu, basi ndalo eka, wantru wasivuvua. Bena karadumba wantru wasimaji. Ili lazimu idumba nde, walo wa ma spectateurs, watsojua wau, wovuvue, mrenge, welewa. Bena kakara, neka karashuka. Naam. Morde namna mtukufu, mwananya Mvuli, mwananya Mvuli. Be wananyatru walio amba ndeka wasarendra shuka mrenge ndra wana wasurongoa amba lazimu wamenye mrenge. Haluhu inukutwa iyo kawasina haki wajau. Usurongoa amba watsushinda wamenye mrenge uka watsushinda wamenya. Basi, abe gatsu pva kamwe isujet, kawatsojua wamenya mrenge, kawandra mrengeni. Ewa. Ha? Woso ndo menya dangadzo, kusi dangadzoni. Wadzaho dagona hwa bega, wadzaho vebe no ulala. Pvwana dangadzo mamudzu, wosi zilimenya jeje. Nambi halo menya dangadzo lo. Kweli wata? Wao wasampo mrenge usiketa hata. Yaani watsu bloquer, bloquer zindzia pia mrenge kausike. Isiku ya lazimu mrenge uke. Amba wasi bloquer. Ewa. Amba basi blocage wa assurer, amba watsoshinda wa assumer. Sijua bezi, selon ya idée zao. Mana, yaani, cela veut dire, wamba wajo uzia mrenge, wasa annuler, yo annulation, wajo annuler mrenge. Be vavo lazimu kiamba vraiment wa mangavu wa annuler. Waswira amba watsoshinda wa annuler. Donc, wasurongoa maneka, wasurongoa amba wasa annuler mrenge unu. Izo kasi kweli kawashindwa annuler mrenge unu. Wamtsi, sijua zi compétences zao na zi, yaani na zitini za twama za uvando zilio, be sindro elio, mana ilazimu kiamba vraiment wapara wantru wa answire. Wapara wakombe wendza. Unaelewa? Hata wao twambia maborwa wa Komori wakubaliana amba rende mrengeni. Yo nde ifikira ndjema witwao. Ehe. Mana nakajo ese hu bloquer. Amba hujofanya blocage. Lazimu kiamba vraiment waswiri ne ntrongo wajofanya. Mana blocage izo remo ngali ya bega, zindri fanywa nyengi. Ufanywa nyengi. Kweli wata? Naam. Umbezi attentat zafanywa Ndzuwani na ufanywa za mtrini kusona. Ehe. Nika za pasi. Na hudukuwa mlini na hufanya daraja. Au zaka zafanywa? Zifanywa. Si. Nika za pasi. Zo pela, wantru ngali zavira. Ivo wapare plan ya hozendra. De mana ngwamba, ilazimu wantru washuki. Wangi waje hari na msaada, de wantru watsupara ondzia, na hika za mashtaka, na hika za balbala, be lazimu wantru wake sur le terrain. Naam, naam, naam. Be rahidjivura, vavo rumba pie terrain. Vavo rumba terrain, mwanama Mvuli bushuku tsena mwananyangi na tswani vani. Nami tsumkaribisa. Ehe. Narumlishe tsena mwananya unadjeleze, mana vani nakodjo dziya, be rangu mudja, lazimu numrengeni mwana mpvavi wajau. Mudjuwe mtabuke wajau. Mwananya mtukufu, assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, Monsieur Pedro. Ewa. Jeje mtukufu, fikira zao zisenda hapvi. Usudjo gombana na wami, nitso ndarwe zivote, ubelehwa, au usidjarwa ndzia zangina. Abega, wami handani, ngwe handani hambiyo yo. Wami harine zivote zo, haramba vale risende harine zivote zo, sonori, mndru rendo wanona wahe, harine zivote zo, urongolwa amba Athumani Shirobo. Leo, wami kondo, wana Athumani Shirobo, vote jeje. Vote leo, leo suona amba, Une, samahani. Mwanama Mvuli. Mvuli. Ehe. Sikia. Naam, vi, sukia. Chini yawe tambisha swafi mtukufu. Hao bwa tambu kia. Ne. Ene kakushinda wa irésoudre bora uzie mwampavi. Ewa, anzu zia mwampavi, he. Ndumvulishe wo. Vavo usulawa. Neka kushinda usilawa swafi wo rege. Ewa, kupe micro, au kutowe micro, kupe micro. Ewa. Utsojo kupe micro no baki. Coupe micro. Ehe, mwananya mtukufu. Wami, niripve fikira zaho kwezi. Wami leo ntsona mba hukamba leo sendra wanena Athumani Shirombo, harine vote zo na himona leo mba ucoordinateur wahe, alo harine libavu la nyuma kele horndo wanona wao, wo mtru wa serise, wo nde mtru apvolwa izintrini za zivote, wo nde mtru apvolwa udirecteur we zivote za Ndzuwani pia. Elewa, vapvo wasi risena ndira waneshe na wantru wao, no komba leo ndo walo malbitri. O leo ndo wantru watezeswe bulo wasi karisina ta albitri umoja. Wasi risena ndira waneshe na Athumani Shirombo ne sirikali yahe iyo. Le fait komba mwananyangu, mwananyangu mtukufu, kwezi, wawe usufikiri amba ne Athumani baada railo amba unde Shirombo, usikubali amba ne waye atswenda huzungulishe ma arbitre mema, uje ahupveyo, ahutamaniyeyo, umtowe. Usifikiri fikira iyo baada ukubali amba ne unu dictature. Wawe usidjambiya amba wakomlinda Athumani unu, introngo wakomlinda nayo. Usumlinda dja ahupishe shahula nzuzura dja ahutamani ahupve ule, wakati ilio amba waye asuyelo amba lazima ahutiliye mabayi ya falaska, harwe shahula ule ufe. Wawo usifikiri ankili yaho, au usutsaha Athumani endre ahutiliye shahula na dzia, lalala, ule usterehi, au usifikiri amba ne lazima Athumani baada rakubali amba unu nde Zirailu, unu nde Shirombo, lazima ahutiliye mabayi ya falaska au mizumari, ule ufe. Wami, djibu rina suala. Wami suala lo, wami uhambia mba, wami tsako mlindiliya Athumani mba, leo andandani lese mhari hari na la seti lonjwen le. Be ntrongo nakaye fikiri, akatsi fikiri mba vote zini lo re mondo wanana waye, be soka vote za halali, tana hitiye moja ngu, be sikonte wamba ini moja, be leo le fait komba nkona nda nafanye vote, be waye leo, nyuma kele, we lo dalo ne zivote hari ne centre ya Ndzuwani pia, leo vote zinaso ndo zivote sha nangu alfagiri ju. Neka leo zini lo wanda sitia hari na alfagiri ju. Leo vote zinu wanyu mtsaho rendre. Neka nda zivote sha nangu alfagiri ju mba, arenge ya makesi yahe, aya vingi, leo ahentsi, ananda asi, avingi adzuwa, mahesi na ntrongo za vote za pia ntrongo zahe, wasi senjeje, vote zo senda zeje. Ini, iyo suala ya maraya, ya maraya ya Komori pia mtukufu kwezi. Naam, naam. Moha. Faruku kuko. Ha, mwane. Donc, mwananya mtukufu, ishituntsa ono yenye sede ini kwezi. Leo, rijua amba rina mtru ruswana na mtru unu dictature. Yelewa? Dictature unu, katsojo hulishiya shiya, ahupva nafasi dakika moja tu wendru wamtiliya sumu alafa. Riswelewe hadisi iyo feti. Athumani katsojua, ahubuliya nafasi yo si jua rangu aswili. Ahupve nafasi ya ukamba ne. Msumbulisha. Umezi. Ahupve nafasi za uka amba wawe, ahubule nafasi wendru wamshindi. Hali huwa wo usifikiri amba, usifikiri amba ne mtru unu wamwira Shirombo. Accepte mwananya i barnamaji kia. Usikubali amba mtru unu wamwira, wenda ta wamwira amba Shirombo. Isirefi zeregeza tsena kwezi. Usikubali amba mwanadamu unu wenda ta wawe wamwira amba Shirombo we kwamwira Azali wa Athumani dzina lahe. Ajua amba wawe adui yahe. Usikubali amba waye atsoja hupve nafasi amba ujo wamtowe tu qualité zizo. Au lazima wawe ndo urongoa amba ne utsuhe upahe, na maraya rikubaliana amba ne mtru unu badile wo, itsoka ona ike be lazima alawe. Mwananya rieleze ta rielewe. Mafungo maili doro. Yeka bo. Na ye yalo, ne yalo, babo maili doro. Harani swambia meso ya bega mba, wami tsikubali mba Athumani unu leo lo, na Athumani dunda lo, Athumani Shirombo be. Nisuhambia mba babo intsi, vote zo nazike mba intsi yo, isenende ya patidziwa moro mana, leo zi vote zini ka, ne kari kutsari ndani na vote, vote zini ka sokoro de vote za salia zile. Babo narambie, mba babo ntrongo ya baki leo, leo intsi lo isenende ya sike moro. Mana si karitsokubali. Leo raja kamba wasi kartsa randa harumwa ezi vote raja baki mba, pvale leo ripare nanyu mtsaho mba ridje harumwa ezi vote. Mwaja kamba pvale leo ridje harumwa vote ritowe nguvu zatru. Tamso ndrapare mba mwa mndru ando zitsudza wazirenge tu. Mba Idris Musa mwidzi wa Madjavi wena baha pvo mani riali 10. Mba wasondori intini tetso kiri ntrongo iyo. Ye mwananya naika kusarenda harumwa voti, shawiri laho intini, na raha harumwa taabu ta mtru unu rumtowe, una shawiri, langina la wasulu fanya ta rumtowe mtru unu, amba karisende, naika tsi ndo wasulu amba risende harumwa ezi voti. Wami, shawiri langu nilo nao, mana nangu siku zini pia, mana wami tsendje ya mbwana ya siasa, wa coordinateur we libavu la Nyumakele, ha muda, wotsi urenge ha muda, harumwa lijera la Nyumakele pia mde coordinateur we libavu we parti Juwa. Hoho Nyumakele nangu undisa hada ta undisa mramani. Pvo ndo pvanu narema borno zangu. Bila kutsopara mwana mtsangi na kutulisha umbo coordinateur alo pvo tsi nde wami. We para mtru asirongowa wo mtru alaguo malambe. Elewa. Ta upara pvani, wami katsifikiri mba wami ne groupe yangu katsifikiri mba he wanyawe. Risende harumwa ezi vote zini be dje tsilala tsifikiri nsona ne zitwambu zilo, na ntrongo zilo, heri rende harumwa ezi vote zini. Pvo ndo pvo hano ritsoparo rumsiko mtru unu mana intsi iyo, lazima ni idjeke daka daka mana karitsodjo ramlishiyo nu izi vote zini mba zirenge tu weke no wantru wahe. We mtru alo na wantru wararu daja shishinda tu. Kila siku wasi ridja rahiliya tu rehekana maranga baharini. Ketso kiri kiasi pvo, wasi rilemewa kiasi pvo, wasi hutsudza ntru. Rahenda nao mbio kila siku mba, lo ivedeti emo la benso na bahari na lijera langu la Nyumakele, wami nde nilo ne sport wantru wadja dje farikiana ne dunia. Wantru wangu kasipara ntrongo, mashababi yalo Nyumakele, mashababi lo komba, yakomo mavutwa maya. Mrendo soma aja, leo mndru mba asilia. Lo mava pia i région ya Nyumakele, wanatsa Nyumakele we muona leo, lo mndru asa mndru aliye. Harumwa ikwasa kwasa ndo pvanu napvira wa mabega. Wa mcoordinateur we parti Juwa pvo ndo pvanu wami napvira na sha Maore pvani. Leo ketso kiri lo komba. Leo wami ntsikensi tu lo nahi wono shababi ne ona hirimu zangu. Na hisuza za salia lera ka mabani na ore watu zambare wadziha mabaharini. Kila saa mndru endo soma harumwa ezi Afriki mndru azunguhe mba, amwambie mba heni mba mwana nyombo unu lawe. Tamsoni mwana nyombo. Mwananya mtukufu kwezi. Mana tsikia pvapvo para dzina mba ude coordinateur we parti Juwa. Pvo djana Kombo Ben Ali, aja himi harumwa ilibangwe lini pvani, hawenyesa mba i parti Juwa ma traître. Karisina trongo yontsi iliyo amba nde reifanya. Nawe tsawo sunambia amba wa Maore. Hali hukweli habari iyo Kombo Ben Ali arikadza u traître. Wasi parti Juwa usi kubali amba izo kweli. Karisina rafanya, karisina ra essayer, karisina ta ntrongo be wasi ridjibiwa kinyume pvo Ahmad Abdallah Samba afungwa pvale. Hali watsio wi usalimu amri usi kubali amba kweli au usielewa amba rifanya jitihadi, pvo nde kapvwakiri au usieleze trini kwezi. Pvani wami ntsumdjibu Kombo Ben Ali mba, mndru, wantru muhalo warongoa Arabu zimba, Wandzuwani, homo za tabu ya dzeshi kidzabe, lelo ni swala la handa numdjibu lo Kombo Ben Ali. Na Kombo Ben Ali na heka djala kapara malezi, tsi mndru aka lazima nadjibu ntrongo rde iyo. Wasi wantru i parti Juwa wasi rifanye jitihadi, be nde feti komba i sirikali ilo, sirikali ya Colonel Pusishti. Yo sirikali mbovu, sirikali ndziro. Mba, sa wasi leo, wasalia lo komba wasi wantru wa parti Juwa. Sa djarira ko para mndru tu mba parti yangine tsoko yontsi. Ne amba, amtsunduso mndru no amreme risasi mndru no. Wasi ritsodjibiwa. Harumwa ezi qualité pia tsushinda mtowe Azali Assoumani. Wasi ritsodjibiwa. Be leo ntrongo ilo pvani leo. Leo simia Mwezi Mngu mba. Leo hale zitrongo zilo na hale hawa. Mwanama mtukufu, mwanama mtukufu, ile pare masuala yende haraka haraka mana wantru wengi wasawa honi mwana mpapvi pvapvo. Avaya sula mana nsona watsangedzeha. Pvapvo cela veut dire watsaha honi. Mwanama mtukufu, i parti Juwa mahususu pvani, mengoni mwa izimbwana rakozuwa na Maore hundriliyo. Mndru akarikilia mbeli, akarikidza kia mbeli, dju latru nde Kombo Ben Ali. Hali huzitrongo wamkia nazo leo, aritraité. Namna aritraité amba wasi ma wantru wa pewu, wasi wantru wayi, wasi wantru karina rafanya. Hali huku si regretter pvo ramrenga Kombo Ben Ali, wasi parti Juwa, ne iliyo amba wetsi mwana parti Juwa. Ramkubalia, ramkidza mbeli. Kusi regretter na itrongo iyo kwezi amba ne parti Juwa risipvua mwahamana, kula siku risizunguha wandzani, na wandzani wa wasikana urtrahi, hali huza kombo Ben Ali zini, tsi sawa sawa na za Mamadu, ili yamba rumrenge rumhentsi shefu wa opposition, wasi parti juwa raja omoni pvapvu, hali huzini kombo Ben Ali arifanyiyao, leo rakamkidza mbeli Maore hunu, tsi sawa na za Mamadu kwezi mtukufu. Kazisi lingana mba sawa. Leo za kombo Ben Ali zipvuwa mwaha, zahezo na za Mamadu zo sasa, mana Mamadu, leo Mamadu asilana kentsilia kanape Farantsa, leo aja rambia mba, leo karisenda harina vote. Wasi rutsunyesha hali ntalini. O wasi tu, leo lazima ni leo neka, leo warambia mba karisenda harina vote. Beke lazima ni zambilwa otrengweni, zambilwa nangu leo. Leo pvani rienshi opvani zambilwa otrengweni, lazima zambilwa nangu leo. Leke lazima nangu Athumani Shirobo, antini candidature mba risenda harina vote. Lazima neke mba wasi bo harina mdafana. Sabu je wantru mba hewe, wantru tsani mndru tso, mndru pvandeswa vote pvahano. Vote zini tsi zanike lazima nishuke nangu leo. Be opposition leo baruwani wakenso wahirongwa mba karisenda harina vote. Basi vote zini nasi karisikira nda jineke lazima nwashudze isoroda zao langu leo be. Tantru walo pvahano wajilwana, uride Bwishini leo halelo komba. Leo wantru walo Bwishini. Ma opposition wasikane miheno. Mba lazima leo ruwane no mntru. Basi, ke lazima wantru wawane kamwe de nangu leo. Opposition ya Bwishini karongwa mba wasikitala, be wakubaliana wasikane mihono. Wama pvarena mamtrunu lazimu kasi poser ta candidature. Yo de namna kala murifanye, be karasifanya. Yo de mana kwezi, mwananya unu tswani alawa. Neka pvwa wangina jao, na jebe pourcentage ya Wakomori wengi, wasarenda harumwa ezi vote wananya. I pourcentage nyengi wasarendi. Na pvungiye mntru kasarenda harumwa ezi vote pvanu. Dakika moja. Na pvungiye mntru mengoni mwa wantru kasarenda harumwa ezi vote, na pvungiye mntru mara moja pvani, mwana pvapvi, rihadisi mwana pvapvi. Wauka wasarenda. Na pvungiye mntru kwezi adjina namwe. Au wawatsa wende mntru atsa wontsi atsa wangiye nangiye. Mwana mpapvi wana dakika shashi wabaki pvani. Mana kotsandziye pvale be, lazimu nsavanse mwana minute wa shashi. Nenda jao. Nenda jao. Neka pvwa mwananya kwezi atsaho adziyeledze, naje kwezi rihadisi mwana mpapvi, rina minute 10 za ungia mntru umoja kwezi, na ruwaswili. Wontsi kwezi watukufu, mahususu natopvendza amba ike mahususu amba wananya Ndzuwani. Natsodjibiwa itrongo iyo au mwananya Ashimwali. Mana wasi nde rilio 000 harumwa ezi réseaux zini. Naringiye ritowe fikira zatru kwezi watukufu. Naringiye mwana mpapvi wa jau, ritowe fikira zatru kwezi. Rina dakika shashi kwezi, mwananyangu mtukufu Abeda Ahamadi. Neka itsokiri unge mwana mpapvi ritalazuzi ha utukufu waho kwezi. Nsona pvani ha utukufu waho kwezi mwananyangu mtukufu. Zini fikira. Pvani ntrongo zini ratsuka twarwa fikira karatso mana ta wakati. Be wa wantru wenda wahidzumbuwa, mori waono shonda pvahanu wasidzumbuwa. Ha? Wasidzumbuwa wendo wadzama hula mba kawadzumbuwa. Walinde ta pvwahidjibilwa, wendo wakentsi amba wasi piya sawasawa, watsao ende na ukasa enda sawa. Donc, na ikapvo mwananya nangiye, kaka pvo pvapvo usula wa pvanazo pvapvo. Azali tsulangiya masera, pvapvo nsumtiliya djimbo, mwono inguo aipinda amba alorenga ta ntrini nzudu, karaparo mwona na kofiya nzudu. Tsule hauri. Haya. Rizitria mwana chanson pvanu mana kapvwa staajau ile rizie kwezi. Ratrie mwana djimbo tsiwo, ramtrile ode raisi Ziko, pvwadzima na Azali. Ama raisi na mwafikana, be wasi maraya de ritambihao. Rilemewa, lo djimbo la Ziko, président Ziko, na Azali Assoumani ndeni watrilwe mwana djimbo. Maraisi wafikana. Yezi ya Farantsa na yezi iliyo Komoro wafikana. Pvwadzima na Ben Baz. Premier ministre Farantsa, Kombo Ben Ali, na uwo aliyo Komori. Be rilemewa. Rilemewa na wavote ndro, ama karitsojua razimbidza. Narende. Kamulishi, kamulishi baba. Kapvwa staajau kwezi watukufu. Kapvwa staajau. Risizia na ika kapvwa staajau kwezi. Raisi na mwafikana. Wanyu maraisi wa Komori, na mushinde mushuwe, amba muna zidhwamana zatru. Babu kufura nuka ukomo, kauna hairi, na ya maesha ya hatru. Basi kuelewano muhimu, mana ni ya mosha uta ya lulu. Ama kuelewano muhimu, mana ni ya mosha uta ya lulu. Babu maraisi na mwafikana. Sena rilemewa na hukoti. C'est bon, nsija. Nsija, na ika nije nsija. Hata rahi wafundi wapara, hata huwaona, na wasikari waono. Berwa pimola asiwaona, wana mahukuma ya walindao. Berwa pimola asiwaona, wana mahukuma ya walindao. Wanyu maraisi na mwafikana. Sena rilemewa na hukoti. Wasimaraya na watama. Ama maraya na watama. Sena zile pia rakwambilwa. Hata ndrongo moja, hali ni karisiona. Zikamanyikira katulasa. Bali matazikata, karisilingilia ne ufa. Basi nazo tsena zitsushao, wao warengese tsukuma zatru. Ama nazo tsena zitsushao, wao warengese tsukuma zatru. Babu maraisi na mwafikana. Sena rilemewa na hukoti. Wasimaraya na watama. Sena maraya na watama. Basi na unono wa ulima. Hata umuso, isani matane wangamia. Walimadji watukufu. Itsho ishi amini, hata ripare hami. Pvapvo wasiya ni usiyao, masikini nde wana washao. Ama wasiya ni usiyao, masikini nde wana washao. Pvapvo maraisi na mwafikana. Tsena rilemewa na ukoti. Wasi maraya ba watama. Ama maraya ba watama. Ili namna iyo, Fatima Amadi, ça passe ou ça casse. Ça passe ou ça casse. Eka risasi na mfuna fikirani. Voilà, watukufu, risuzia pvapvo rapvumwe, risoregea toujours pvanu. Risoregea pvanu. Be nde namna iyo rongowa mane ça passe ou ça casse. Kapvwasi baki tsena mtru mnafiki harumwa mabangwe yanu pvanu. Kapvwasi baki unafiki. Unafiki nde pvanu. Hadhwiri. Mana wakati ruwanao, na mwanadamu wa pewu, ne pvuli wantru wanafiki mabavuni hatru, pvapvo karina uvuka. Ça passe ou ça casse. Ama usumdunga Azali, au usidunge ibavu ya idroit. Kapvwasi mabavu mararu pvanu. Kapvwasi côté ntraru pvanu. Un contre un. Kapvwa paro ka deux contre un, un contre un. Mtru asidunge ilibavu djengi, pvwano liyo, liwanao na Azali, wengi. Au mtru asumdunga Azali. Kapvwasi zangina tsena pvanu. Usidunga hunu, wengi waliyo, au usumdunga Azali. Be kapvwasi unafiki tsena wa nyunyu, nyunyu, nyunyu. Kapvwasi unafiki. Morde mtulu wa Azali. Kapvwasi unafiki wo kausi tsena pvanu. Pvapvo kwezi. Unafiki usikoma, usikoma au usifa, risudziha, ukaburini pvo rumdzihe na Azali. Unafiki risudziha rabusi kadimu. Risikidza mbeli unafiki, pvo Azali udungi. Be kapvwasi unafiki tsena pvanu. Kapvwasi za ntrambo pvanu. Kapvwasi uhadazi pvanu. Droit au but. Ha? Droit au but. Ça casse ou ça passe. Yelo wahi mwendra victoire au défaite. Kapvukaya ngina tse pvapvo. Pvapvo risendra na Azali victoire au défaite. Wantru warongoza ngina. Wao wanafiki, ama wangie harumwa indzia imoja ya ivictoire, au wangie harumwa indzia ya wale, itsaho ike nde défaite ya wana Komori. Kapvwasi ya ndzia ngina tse pvanu. Unafiki kapvu, unafiki kapvu, unafiki kapvu. Na wasi badari tsaho unafiki ukome, risira mtru harumwa mwana udo unu pvanu. Mwana écran unu pvanu. Pvapvo kwezi. Marahaba risizia pvapvo, rimwambie Ben Ali amba karatso djuwa rakaradhi, rasalimu amri, ne arkadzana utraître, na waye, neka si invité harumwa wahe mwana udo, ra présent, neka sikubali aje harumwa udo unu pvanu, udo unu pvanu. Mwana udo unu pvanu. Atso djuwa aje, kapvwasi ta mushkili. Taupara pvanu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.